Итак, добрый день, уважаемые гости. Мы находимся в культурном центре «Залесный» в прямом эфире на канале культурного центра «Залесный», на портале «Прокультура РФ» идет трансляция нашего праздничного такого вечера, посвященного легендарной личности, генералу, герою России Миннигали Шаймуратову. Творческая встреча сегодня проходит совместно с прославленным коллективом, государственным, драматическим, академическим театром имени Мажита Гафури из города Уфы, из Республики Башкортостан. Мы не случайно сегодня вот эту встречу, на эту встречу пригласили гостей из Уфы, из Башкортостана, так как именно в этом театре была поставлена пьеса, посвященная Миннигали Шаймуратову. «Потомки Салавата не отступят». И эта пьеса получила большое признание. В прошлом году эта пьеса удостоилась государственной награды, премии имени Салавата Юлаева. Это государственная премия Республики Башкортостан. Постановочная группа удостоилась этой премии. И вот непосредственно режиссер, артисты, руководство этого театра сегодня посетили наш культурный центр «Залесный» и готовы поделиться, так скажем, и секретами своего мастерства, рассказать о личности легендарного генерала Шаймуратова и поделиться, так сказать, со своими творческими какими-то наработками, да, отрывками, возможно, из этого спектакля, творческими номерами. Мы очень рады, то, что сегодня зал полный, то, что вы все здесь присутствуете. И так мы начинаем наш творческий вечер. Еще раз повторяю, в культурном центре «Залесный» прямая трансляция на портале «Прокультура». Спасибо. Һаумыһығыҙ, хәйерле көн, ҡәҙерле тамашасылар. Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры коллективынан һеҙгә ҡайнар сәләм. Добрый день, дорогие друзья! Мы рады приветствовать вас в этом уютном зале. Наверное, для начала мы пригласим наших актеров. Рәхим итегеҙ, хөрмәтле актерҙар. Башҡортостандың халыҡ артисткаһы Алһыу Бахтиева, Башҡортостандың халыҡ артисы Сәғидулла Байегет, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы, Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты Артур Кабиров Шаймуратов генерал. Рәхмәт, рәхим итегеҙ, хөрмәтле артистлар. Нисек килеп еттегеҙ? Хөрмәтле тамашасылар, һеҙ яҡшы беләһегеҙ, Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры әлеге мәлдә Татарстанда, Ҡазан ҡалаһында, атап әйткәндә, Ғәлиәсҡәр Камал исемендәге Татар дәүләт драма театрының сәхнәһендә бер аҙналыҡ гастролдәбеҙ. Шул гастроль мәлендә беҙ саҡырыуҙы ҡабул итеп, бөгөн һеҙгә ҡунаҡҡа килдек. Как вы, наверное, знаете, наш театр, Башкирский академический драматический театр имени Мажита Гафури, сейчас в эти дни на гастролях в вашем городе, в Казани. Гастроли будут проходить до 19 ноября. Если кто не успел и желает, добро пожаловать. Вы еще успеваете, да. И позвольте нам немножко рассказать о нашем театре. Внимание на экран. Башкирский академический театр драмы имени Мажита Гафури учрежден 4 декабря 1919 года в городе Стерлитамак Республики Башкортостан. В Уфе театр с 1922 года. В 1935 году Башкирскому государственному театру драмы присвоено звание академического. А в 1971 году имя народного поэта Башкирии Мажита Гафури. Красивое здание, да? Очень красивое здание, действительно. Бөгөн Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры милли театрҙар араһында иң көслө театрҙар иҫәбендә. Халҡыбыҙ башынан кисергән бөтә тарихи ваҡиғалар ҙа театрыбыҙ яҙмышы аша үткән. Һәм бөгөн дә театр тарихта юғалып ҡалмаған, йәшәргә хаҡы бар икәнен иҫбат итә, йәшәй. Халҡыбыҙға, заманыбыҙға хеҙмәт итеүҙе дауам итә. Быуындан быуынға ялғана, һәр заман һәм бергә йәшәй һәм ижад итә. Театр халыҡҡа хеҙмәт итә. Беҙҙең театрыбыҙ күреүебеҙсә бинаһы ҙур. Нисә кеше эшләй тип уйлайһығыҙ беҙҙең театрыбыҙҙа? Сколько сотрудников работает? Много, понятно. 230 человек. Актеров 60. А оркестрантов сколько у нас? В том числе, да. Ну, их человек, наверное, 15. Один человек музыкантов. Видите, это огромное здание, естественно, это наш музей, вы видите, вот Арслан Мубаряков, Мажит Гафури, вон справа был памятник. Театр служит народу, и вывести героев народа на сцену — это тоже благородная миссия театра. Ай, хәҙер Сәғиҙулла Байегеткә һүҙ бирәйек. Башҡортостандың халыҡ артисы Сәғиҙулла Байегет. Thank you. Народная песня «Азамат» в исполнении народного артиста Республики Башкортостан Сагидуллы Байегет. Театр служит народу, и вывести героев народа на сцену – это тоже благородная миссия театра. Всегда башкирский народ славился своим героизмом. Чтобы освободить наши земли от фашистских захватчиков, солдаты, офицеры отдали жизнь за победу. Сегодня мы поговорим о генерале Минигали Шаймуратове. В Башкортостане нет человека, который бы не знал имя Минигали Шаймуратова. И в России знают герои России Шаймуратова. Минигали Мингазович Шаймуратов – генерал-майор, командир легендарной 112-й башкирской кавалерийской дивизии. Он был патриотом своей страны, человеком долга и чести. И бына уның фоторәсеме Шаймуратов генерал ат өҫтөндә. Һәм ысынлап та беҙҙең театрыбыҙ төрлө йылдарҙа Шаймуратов генерал тураһында спектакль ҡуйҙы. Бөйөк Ватан һуғышы тамамланғас, уның иң тәүҙә беҙҙең театрҙа ҡуйыла. Уны Арыҫлан Мөбәрәков башҡара заманында. 1998 йылда шулай уҡ икенсе тапҡыр беҙҙең театрыбыҙҙа ҡуйылды. Уны Азат Нәҙергөлов режиссер сәхнәгә ҡуйғайны. Ул ваҡытта Шаймуратов генерал ролен Фидан ағай Ғафаров уйнаны һәм шулай уҡ мин дә Шаймуратов генерал ролен башҡарғайным. Бер мең, юҡ, 2020 йылда өсөнсө тапҡыр инде беҙҙең сәхнәбеҙгә Шаймуратов генерал хаҡында спектакль ҡуйылды. Был инде документаль нигеҙҙә ҡуйылды. Шуға күрә беҙҙең был спектакль бына бөгөн нәҡ шул спектакль хаҡында һүҙ бара, бик тә үҙенсәлекле ҡуйылды. Бая әйтеп киттеләр, был спектакль ысынлап та Салауат Юлаев премияһына лайыҡ булды һәм Һәм уның режиссеры кем һуң ул? Һеҙ. Эйе, эйе, был спектаклде мин ҡуйҙым һәм Салауат Юлаев премияһына төп ролде башҡарыусы Артур Кабиров лайыҡ булды. Уның авторы беҙҙең Зөһрә Бураҡаева, шулай уҡ хореограф, бейеүҙәр ҡуйыусы Рәис Низамутдинов ҡуйылды. Йәғни бер төркөм артистарыбыҙ алды. Был оло еңеү, сөнки Салауат Юлаев премияһы ул Башҡортостанда дәүләт премияһы һәм ул бына иң лайыҡлыларға эләкте. Шулай итеп сәхнәбеҙҙең түренә Шаймуратов генерал ролен һынландырыусы беҙҙең талантлы артисыбыҙ Артур Кабировты саҡырабыҙ. Шаймуратов генерал ат уйнатып алдан бара. Һаумыһығыҙ, егеттәр! Һаумыһығыҙ! Мин полковник Шаймуратов, һәм бөгөнгө көндән башлап мин һеҙҙең командирығыҙ булам. Минең даным ул минең даным, егеттәр. Ә бөгөнгө көндән башлап беҙ һеҙҙең менән башҡорт кавалерия дивизияһының даны хаҡында уйларға тейешбеҙ. Көндә унар саҡрым марш-бросок. Беҙ бөгөндән үк әҙерлекте башларға тейешбеҙ. Беҙҙең төп маҡсат, беренсенән, ябай ауыл аттарын ҡыҫҡа ваҡытта яу аттарына әйләндереү. Улар снаряд шартлауынан, мылтыҡ, пушка, танклар атыуынан өркмәҫкә, кәрәк ваҡытта ятырға, кәрәк ваҡытта һеҙ саҡырыу менән эргәгеҙгә килеп етергә тейештәр. Икенсенән, һеҙ һыбай йән фарман сабып барған килеш, ҡаҙап ҡуйылған тал сыбыҡтарын ҡылыс менән өҙә сабырға тейешһегеҙ. Әйтерһегеҙ ҙә унда тал сыбыҡтары түгел, ә дошман үҙе баҫып тора. Иптәш Кусимов, был өлкәлә һеҙ тәжрибәгеҙ ҙур, әҙерлекте бөгөн үк башларға кәрәк. Медик-санитар эскадроны командиры мине тыңлағыҙ. Һәр һалдатҡа беренсе ярҙам күрһәтеү алымдарына өйрәтеү һеҙҙең төп бурыс. Тағы ла шул, ниндәй медикаменттар бар, ниндәйҙәре кәрәк, список төҙөгөҙ. Яуҙа кешеләр генә түгел, аттар ҙа яралана. Шуны иҫәпкә алып эш итегеҙ. Так. Разведка эскадроны командиры мине тыңлағыҙ. Разведка ул ауыр һәм яуаплы эш. Разведка һөжүмгә барыу ул ахмаҡлыҡ. Шуға күрә мин юғарынан ҡуйылмаған, ә үҙе теләп, йөрәге янып торған егеттәр менән эш итеүҙе хуп күрәм. Разведчиктарҙы махсус үҙем әҙерләйәсәкмен. Хөрмәтле кавалеристар, яуыз дошман һөжүм итте башланы. Әгәр бына бында килеп Салаватыбыҙ рухына, меңәрләгән башҡорт батырҙар рухына тап төшөрмәйбеҙ, егеттәр. Ярай. Мин вагонға барып киләм. Мине көтөгөҙ. Әҙерлекте бөгөн үк башлайбыҙ. Көтөгөҙ. Шаймуратов генерал Артур Кабиров. Вашему вниманию был представлен монолог из спектакля «Ат уйнатып алдан бара». Потомки Салавата не отступят. Для нас война – история, но она никогда не станет забытой. Ведь есть память сердца, и она неизгладима. Эта память с корнями уходит все глубже и шумит на ветвях, зеленее листва. Ее времени бег никогда не заглушит. Вечно живы солдаты, пока память жива. Башҡорттар китте һуғышҡа, оҙатып ҡалды Салурал, ат уйнатып алдан бара Шаймуратов генерал. Был йырҙы белмәгән кеше юҡтыр. Быны өлкәндәр ҙә, уҡыусылар ҙа Башҡортостанда бик яҡшы беләләр. В 2015 году на родине генерала в селе Шаймуратово Кармаскалинского района состоялось открытие мемориала воинской славы, посвященного 112-й башкирской кавалерийской дивизии и ее командиру генерал-майору Минигали Шаймуратову. Также в Уфе 11 октября 2022 года, в День Республики Башкортостан, торжественно открыли памятник генералу-майору Минигали Шаймуратову на Советской площади. Ысынлап та беҙҙең Башҡортостанда Шаймуратов генерал хаҡында онотмайҙар. Хәҙер инде Шаймуратов уҡыусылары, лицейҙар барлыҡҡа килде. Унда Шаймуратов генералдың яҙмышын, уның биографияһын өйрәнәләр. Йәғни бөгөн Башҡортостанда Шаймуратов рухы әле лә йәшәй. Хәҙер сәхнәбеҙҙең түренә Башҡортостандың халыҡ артисткаһы Алһыу Бахтиеваны саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ. Алтын дағына микән, ай бала донъя, көмөш тегенә микән был донъя. Ҡәҙерҙәрен белеп йәшәгәнгә алтын дағына икән был донъя. Күсә бәләүҙең ай үренә йөҙөп тегенә барай бер бәрҙей. Үкенмәйек, дуҫтар, был донъяға. Үкендереп китә күптәрҙе. Үкенмәйек, дуҫтар. Алһыу Бахтиева. Башҡорттар бит улар ағас күрһә, ағасҡа бағышлап йыр йырлай, балыҡ күрһә, балыҡҡа бағышлап йыр йырлай, сәскә күрһә, сәскәгә бағышлап йыр йырлай. Һеҙ ҙә бына башҡорт халыҡ йыры минең ауылымда сыҡҡан йыр Күсәбәне тыңланығыҙ. Был халыҡ йыры ишетелмәгән йыр һанала, беҙҙең шул тиклем күп ишетелмәгән халыҡ йырҙары. Ә хәҙер Бәлки һеҙҙең тағы ла берәй халыҡ йырын йырлап ишеттерерһегеҙ. Халыҡ йыры? Тамашасы һорай түгелме һуң? Әллә улар йоҡлап ултыралар. Бына беҙҙең маҡтанып китәйем әле, Академ театры уникальный ойошма. Беҙҙе махсус йырлар өсөн өйрәтмәйҙәр. Әгәр ҙә бына шундай йырсылар, шундай ҡурайсылар, бейеүселәр булһа, это уникальный коллектив. Шуларҙың береһе Алһыу Бахтиева. Әллә халыҡ йырын йырлаһа тип уйлағайным. Йырла тип әйтһәгеҙ, мин йырлармын. Бер теләк кенә түгел икән. Йырламаҫ та инем, һай икән. Һеҙ дуҫтарым бигерәк һөйкөмлө. Әғиҙелкәй алҡын, һауа бигерәк һалҡын, ҡыры һөрәктәр ҡаршыла алмай. Йырлаһа ла килеп, беҙ ҙә йырлайбыҙ. Береһе йырламай, йөрәгем түҙә алмай. Өҫтәл өҫкәйҙәре сынысын аяҡ, өҫтәл атҡайҙары дүрт тояҡ. Беҙҙең генә былай ултырғанды беләләк микән тирә-яҡ. Аҡарсыға менән күк ҡарсыға, берел-бер ҡыуап талсыға. Ашап ҡына эсеп, дандар сыҡмай, татыулыҡтар менән дан сыға. Татыулыҡтар менән дан сыға. Народные артисты Республики Башкортостан Алһыу Бахтиева и Сәғидулла Байегет. Ҙур рәхмәт. Беҙ тағы ла бер күстәнәс йыр һеҙгә алып килдем. Марат Кабиров һеҙҙә ижад иткән Башҡортостандың егете Марат Кабиров шиғырына Ризван Хәкимов ижад иткән йыр Һандуғас. Thank you. Беләм, йәнем, мин һинең дә һағынған икәнеңде. Беләм, йәнем, мин һинең дә һағынған икәнеңде. Һарыларға ҡабышһам да, һарыларға ҡабышһам да, сабырҙар итәм инде. Һарыларға ҡабышһам да, һарыларға ҡабышһам да, сабырҙар итәм инде. Һарғайылды, һайралды ла, сабырҙар ителде лә. Һарғайылды, һайралды ла, сабырҙар ителде лә. Бәлки беҙҙең йөрәктәрҙә, бәлки беҙҙең йөрәктәрҙә һандуғас шикеллеләр. Бәлки беҙҙең йөрәктәрҙә, бәлки беҙҙең йөрәктәрҙә һандуғас шикеллеләр. Һайрай ҙа һайрай һандуғас, үҙәкте өҙә инде. Һайрай ҙа һайрай һандуғас, үҙәкте өҙә инде. Һағынғандар сабыр була, һағынғандар сабыр була, сабырҙар түҙә инде. Һағынғандар сабыр була, һағынғандар сабыр була, сабырҙар түҙә инде. Сабырҙар түҙә инде. Алһыу Бахтиева! Ҙур рәхмәт. В репертуаре нашего театра очень много лет с успехом идет спектакль, посвященный жизни и творчеству народного поэта Республики Башкортостан Рами Гарипова. Режиссер спектакля – народный артист Республики Башкортостан, народный артист Российской Федерации, лауреат Государственной премии имени Салавата Юлаева Хурматулла Утяшев, сценарист Зухра Буракаева. И главную роль в этом спектакле исполняет Артур Кабиров. И вашему вниманию песня из этого спектакля «Моя звезда». Ғүмер бөтөп, тупраҡ ситкә яҙып, әгәр мине үлем ауҙарһа, мин һандуғас кеүек үлһәм ине, һәм күмелһәм ине тауҙарға, ҡара тауға, ә эргәмдә ағып ятһын ине йөрөүҙән, бәлки кире тороп йырлар инем, тыуған тауҙарымды күреүҙән. Күмһен ине дуҫтар, яҡташтарым, мин ут яҡҡан үркәс башына. Был донъяға ғашиҡ шағир тейеп, яҙыу яҙһын ине ташына. Тупрағыма тубырсыҡтар яуһа, мин донъяға тағы ҡайтырмын. Мәңге йәшел, бейек ҡарағайҙың тамырҙарын тотоп ятырмын. Ғүмерем буйы мин бит яңғыҙым, эҙләйем һине Якты йондоҙом. Саҡыра тағы алыҫ юлдарым, юлдашым минең, йөрәк моңдарым. Юғалдың ҡайҙарҙа, юл алдың ҡайҙарға, инеп йондоҙом. Юлым бик оҙон, тынғыһыҙ көндәрҙә йондоҙ, һыҙ төндәрҙә күрсе мин барам, яҡтырт юлдарым. Минең йондоҙом, минең йондоҙом. Ниңәлер күпте көтә күңелем, көткәнгә микән күпте киң илем. Дауыллы йылдарҙа, бормалы юлдарҙа мин еңел йөклө булмам һөйөклө. Юғалдың ҡайҙарҙа, юл алдың ҡайҙарға, инеп йондоҙом. Юлым бик оҙон, тынғыһыҙ көндәрҙә йондоҙ, һыҙ төндәрҙә күрсе мин барам, яҡтырт юлдарым. Юғалдың ҡайҙарҙа, юл алдың ҡайҙарға, инеп йондоҙом. Юлым бик оҙон, тынғыһыҙ көндәрҙә йондоҙ, һыҙ төндәрҙә күрсе мин барам, яҡтырт юлдарым. Минең йондоҙом, минең йондоҙом. Заслуженный Рахмат. артист Республики Башкортостан, лауреат государственной премии имени Салавата Юлаева Артур Кабиров. Ҡара, һинең поклонниктарың бында ла килеп еткән, Артур. Ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Ысынлап та был йыр Өфөлә, Башҡортостанда бик популяр йыр. Рәхмәт, Артур. Мин шуны, у меня есть уникальный подарок. Вот сегодня я нашим коллегам сказал о том, что самому внимательному зрителю вот такой наклейка, күргәнең бар, это Шаймуратов генерал. Друг мой, можно тебя? Пойдем. Он поет, аплодирует. Как тебя зовут? Ильдан. Ильдан. Ильдар. Не в конце. А на конце, оказывается. Вот тебе подарок. Покажи всем. Ҡотлайбыҙ һине, Ильдар. Шаймуратов генерал, наклейки тебе. Молодец. Поздравляем. Шаймуратов генерал һымаҡ Да. ҡыйыу бул, батыр бул. Ә беҙҙең ижад кисәбеҙ дауам итә, сәхнәбеҙ түренә йәнә Сәғидулла Байегетте саҡырайыҡ. Опять Сағидулла Байегет. Но сейчас у нас уже мы переходим немножко более такой счастье, когда уже можно даже с места встать и начинать танцевать. Поэтому я должен снять свой зилян. Вот. Әйҙә. Сәхнәбеҙҙең Да. түренә рәхим ит. Сағидулла Байегет. Эйе. Не забудьте подписаться. Сагидулла, нижнее подчеркивание, Байегет, Инстаграм. Да. Блогер настоящий. Нормально? О, Шикарный, Поехали. Молодой парень. Руки готовы? Да. И әйҙә, абзый. Эй, на. Песенка. Ну, нет, Раз, пока песенки два, нет, но ничего три. страшного. Физкультура, во, молодцы. А можно даже танцевать, да? Танцевать можно? Можно! Эй! Оп, хоп, хоп, хоп. Веселей, вертек, Оп. Ну, дружнее, оп. Тәбиғәт матур ерҙә. Эй, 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 эй. Йәшәү рәхәт беҙгә. Эй. Хоп, хоп, хоп. Молодцы, оп. Уйнайбыҙ ҙа көләбеҙ. Дружнее, оп, оп. Яратабыҙ. Ҡыҙҙар, ҡыҙҙар, пошли, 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 пошли. Дружно, оп. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә. Гөрләшеп йәшәйек ерҙә. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә, бергә бейергә. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә. Гөрләшеп йәшәйек ерҙә. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә, бергә бейергә, бейергә. Молодец, оп, хоп, хоп. Дружнее, дружнее. Где руки, руки, оп. Һин һәм мин икәү генә. Яралдыҡ беҙ мәңгегә. Йыһандарҙа елләбеҙ. Йәшәү ҡәҙерен беләбеҙ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә. Гөрләшеп йәшәйек ерҙә. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә, бергә бейергә. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә. Гөрләшеп йәшәйек ерҙә. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә, бергә бейергә, бейергә. Кто выше? Веселее, веселее, где ваши руки? Молодежь, не слышно вас, не видно вас на Казани, Татарстан. Ну, ну, давайте вместе. Бер, ике, өс. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Гөрләшеп йәшәйек. Бергә, Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Бергә. Бергә, бергә. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, бергә. Гөрләшеп йәшәйек ерҙә. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, бергә, бергә, бейергә. Бейергә. Хоп, хоп, хоп. Сағидулла, хоп. Сағидулла, хоп. Бөтөрәк, веселей. Хей! Оп. Ана шулай. Дәртлерәк. Хоп, хоп. Сағидулла. Хоп, хоп, хоп. О, у тебя группа. Хоп. Оп, хоп, хоп. Эй, Сағидулла бай егет һәм уның группаһы. Собханалла, машалла. Рәхмәт, где же ваши аплодисменты наказать? Давайте покажем, как мы умеем встречать башкортостанцев. Йырлайһыңмы? Сағидулла тағы ла йырларға маташамы ул? Рәхмәт. В годы Великой Отечественной войны 78 шаймуратовцев были удостоены звания Героя Советского Союза, а 5 стали полными кавалерами Ордена Славы. Такого не было больше ни в одной дивизии. Память одного человека короткая, а память народа вечная. Герои не умирают. Они живут в сердцах народа. После победного завершения войны в стране сменилось не одно поколение. Но всенародное восхищение подвигом легендарного генерала продолжает оставаться неизменно высоким. Шаймуратов по-прежнему наш любимый герой и гордость народа. А песня об отважном командире стала народной. Для новых же поколений ей суждено стать путеводной звездой к новым подвигам во имя любимой отчизны. Жизнь Шаймуратова, вылившаяся в песню, высокую и красивую, как полет беркута, это ли не бессмертие? Давайте все вместе споем эту песню. Вот как раз кадр, когда привезли орден героя в Уфу, посмертно вручили, музей оставили на хранение, вечное хранение музея в Республике Башкортостан. Друзья, давайте все вместе стали дружнее. Кемдер йырларға теләй, әйҙәгеҙ сәхнәгә сығығыҙ, хәҙер йырлайбыҙ бергәләп. Ат уйнатып алдан бара Шаймуратов, генерал тигән йырҙы. Әйҙәгеҙ, друзья, пойдемте. Ҡыҙҙар, һеҙ ҙә килегеҙ, һеҙ ҙә килегеҙ, килегеҙ. Ярар. Килегеҙ, килегеҙ, килегеҙ. Бер, биш. Ярай. Музыка юҡмы? Юҡ, бармы музыка, юҡмы? Ух ты! Башҡорттар китте һуғышҡа, Батып ҡалды күк Урал. Ат уйнатып алға бара Шаймуратов генерал. Ат уйнатып алға бара Шаймуратов генерал. Дошмандарҙы көл иткән, Утта янмай, һыуҙа батмай Шаймуратов генерал. Утта янмай, һыуҙа батмай Шаймуратов икән. Башкир в атаке провожал седой Урал. Впереди на Аргамаке Шаймуратов генерал. Впереди на Аргамаке Шаймуратов генерал. Конника по праву старый вырастил Урал. Заслужил навеки славу Шаймуратов генерал. Заслужил навеки славу Шаймуратов генерал. Афарин! Yeah. Афарин, егеттәр! Афариндар! Все, с собой забираем. Настоящие актеры. Ҙур рәхмәт, группа поддержка өсөн егеттәргә афарин, настоящий Шаймуратов, генералдар буласаҡ. Хөрмәтле тамашасылар, шуның менән беҙҙең ижади өлөшөбөҙ тамам. Артабан һүҙҙе хужаларға, Тимур, һеҙгә бирәбеҙҙер инде. Һорауҙар, яуаптар булһа, аҙаҡтандыр. Тимур, хужалар нисек әйтәһегеҙ? Беҙ залға төшөп ултырабыҙ. Һеҙ артабан дауам итәһегеҙме, нисек? И наша программа продолжается. Сейчас на сцену выйдут наши творческие коллективы культурного центра «Залесный» и представят свои творческие номера для уже вас, дорогие зрители, для вас, те, кто находится сейчас с нами в прямом эфире. на канале Культурного центра Залесный, и для наших уважаемых гостей из Башкортостана, из города Уфы, Государственного академического башкирского драматического театра имени Мажита Гафури. Бурные аплодисменты нашим гостям. Итак, дальше у нас на сцене творческий коллектив, башкирский, народный башкирский фольклорный ансамбль, театр песни. Он в этом году удостоился звания народный коллектив, народный фольклорный коллектив. Это уникальный, единственный в своем роде башкирский фольклорный коллектив в городе Казани, который пропагандирует башкирскую культуру на большой сцене. И сегодня вы увидите наших артистов. Итак, приветствуем, встречаем ансамбль «Актеряк», культурный центр Залесный. Афарин, итак, вы посмотрели сейчас такую, так скажем, фольклорную зарисовку, да, Киски Уиндар, вечерние, так скажем, игры, вечерние посиделки. Вот так вот девушки в башкирских деревнях проводили вечера, танцевали, пели, развлекались. А теперь мы хотим вернуться к такой тоже очень знаменательной дате, 1812 год. 1812 год — это такие-то, скажем, северные Амуры, когда башкиры участвовали в войне против Наполеона Бонапарта. И вот как раз посвящена тем легендарным временам песня которую исполнит наш детский фольклорно-эстрадный ансамбль «Тамыр». Также это все коллективы культурного центра «Залесный» совместно с Курултаем Башкир города Казани, Курултай Башкир Республики Татарстан. Фольклорно-эстрадный ансамбль «Тамыр» исполнит вам легендарную песню «Любезники Любезар». Без һуғышҡа киткәндә бәхилләштек барыбыҙ. Беҙ һуғышҡа сыҡҡанда алдан сыҡты даныбыҙ. Любезники, любезар, молодец, молодец. Любезники, любезар, молодец, молодец. Мәскәүгә лә килсәк беҙ, Парижды ла күрсәк беҙ. Француздарҙы имгәндә ер емертеп ернек беҙ. Любезники, любезар, молодец, молодец. Любезники, любезар, молодец, молодец. Француздар килеп ингән Мәскәү тигән ҡалаға. Беҙҙең ғәскәр ҡысып алға сығып асты далаға. Любезники, любезар, молодец, молодец. Любезники, любезар, молодец, молодец. Афарин! Афарин! Браво, браво нашим юным артистам. Спасибо за поддержку. Вот они выступили перед нашими гостями из Башкортостана. Для них большая честь, для нас большая честь перед вами выступать, перед нашими юными зрителями, школьниками нашего жилого комплекса микрорайона Салават, Салават Купере. И это действительно вы слышали, наверное, в этой песне звучали слова такие «любезники» и «любезар». Что это означает для тех, кто не знает? Я расскажу, что в годы войны с Наполеоном, в годы гражданской войны с Наполеоном Бонапартом, как раз, как я сказал, башкирские лучники, да, эти северные амуры участвовали наряду с русскими воинами в этой войне, дошли до Парижа, и к ним вышел, когда русский генерал, и благодарил их за службу, за достойную, так скажем, то, что они служили царю. Он и сказал: «Любезные вы мои башкирцы». И, естественно же, они не все знали тогда даже русский еще язык. И они как поняли, так и переложили эти слова «любезные мои башкирцы», да, «любезные мои башкиры» на эту песню. И вот вы сейчас как раз непосредственно услышали, здесь слова звучали «любезные», «любезники», «любезар». Итак, слово я предоставляю руководителю этих фольклорных ансамблей, детских ансамблей Айгуль Маратовне Шарафиевой, которая готовит этих детей. Ей бурные аплодисменты. Она у нас тоже родом из Башкортостана, из Уфы. И она сейчас представит еще один свой более юный коллектив, который вы сегодня уже видели, но уже в более расширенном составе. Пожалуйста, Айгуль Маратовна, вам слово. Һеҙгә һүҙ бирелә. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле ҡунаҡтарыбыҙ. Дорогие гости, я вас сейчас попрошу очень тепло поприветствовать ансамбль, который сегодня, у них сегодня состоится дебют на этой сцене. Впервые. Башкирский уже, да. Фольклорно-эстрадный ансамбль «Айтуган». Поприветствуем, пожалуйста, их. Песня «Күбәләгем». Афарин, афарин, ҡыҙҙар. Айтуған фольклор ансамбле сығыш яһаны һеҙҙең алдында, алдығыҙға. Һәм наш вечер подходит к концу, и, конечно же, хочется еще раз сказать всем спасибо, кто пришел. И последний номер наш, завершающий, да, в финале опять прозвучит легендарная песня в исполнении наших детей, фольклорно-эстрадного коллектива «Айтуган». Шаймуратов, «Генерал». Не все. У нас остались слова завершения от директора Башкирского государственного драматического театра имени Мазита Гафури в прямом эфире на канале Культурного центра Залесный. Мы предоставляем Иршату Ишбулатовичу слово, пожалуйста. Хәйерле көн, хөрмәтле казанлылар, хәйерле көн, балалар. Бөгөнгө сарала ҡатнашҡан беҙҙең артистарыбыҙ. Иң беренсе сиратта, әлбиттә, үҙемдең Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт академия драма театры коллективына, актерҙарына ҙур рәхмәтемде еткерәм. Ошо сараның, кисәнең тип әйтәйем, режиссеры хөрмәтле Ғазалил Утяшевҡа ҙур рәхмәтемде еткерәм. Һәм әлбиттә, беҙҙе ҡаршы алған беҙҙең бына фольклор группаһына, уның етәксеһе һеҙгә ҙур рәхмәтемде еткерәм һәм рөхсәт итегеҙ ошо рәхмәт хатын тапшырып үтергә. Благодарственное письмо. Башкирский государственный академический театр драмы имени Мажита Гафури выражает огромную благодарность заместителю председателя Курултая Башкир Республики Татарстан, директору культурного центра Залесный Юсупову Тимуру Зиряковичу. За активную деятельность в работе по сохранению родного языка и культуры. Встреча артистов Башкирского академического театра драмы имени Мажита Гафури со школьниками прошла на высоком организационном уровне и доброжелательной атмосфере. Надеемся на дальнейшее взаимовыгодное сотрудничество, здоровья, счастья и всех-всех благ вам. Шулай уҡ беҙҙең театрыбыҙҙың 100 йыллығына сыҡҡан китапты ла ошо ДК Залесныйға тапшырып үтәбеҙ. Уңыштар һеҙгә. Шулай уҡ бөгөнгө осрашыу иҫтәлеге итеп үҙемдең буклетымды бында 4-5 штук етәкселәренә, оешма етәкселәренә, үҙегеҙгә иҫтәлеккә. Ҙур рәхмәт бөгөнгө кисә өсөн. Беҙ үҙебеҙҙең күңелебеҙгә йылылыҡ алдыҡ. Шулай һеҙҙең мәҙәниәт йорто гөрләп торһон. Яңы ижад менән беҙҙе һөйөндөрөгөҙ. Ҙур рәхмәт. Рәхмәт ҡунаҡларға, спасибо нашим гостям. Это для нас большая честь принимать их в стенах культурного центра Залесный. Это впервые такой знаменитый академический коллектив оказался на нашей сцене, в нашем культурном центре Залесный. Ҙур рәхмәт, то, что вы нашли время, приехали к нам, выступили перед нашими школьниками, перед нашими взрослыми, перед башкирами города Казани, перед татарами города Казани. Ҙур рәхмәт, бөтәгеҙгә лә ҙур рәхмәт. Общий фото, әйҙәгеҙ. Алға, балалар, балалар. Дети, вперед.